Guys, mga pobre ra dyan makariliting ani guys, oh. Grabing naghanag sa madaghaw ang kamot guys, oh. Oh. Kanilaging taong pobrita ng labada. Sus, perte rabasod yung taong hapdosa. Pero antos lang gihapon guys, arong naay kapalit og buwad. Sa din taon tayo kapalit og buwad, ug dita maning kamot ug panglaba. Antuson na, sa nagdugo-dugo na. Na guys, oh. Tinaghanag sa madin taon guys, perting hapdosa. Palaban in taon tag inahan guys. Palaban og inahan, kay gibiyaan man tagbana. Mo balik tas inahan. Palaban og inahan kay grabing hapdosa.